Kas sa kuuled mind? Ta ei räägi. Ta ei räägi, jah? Ei. Kas sa kuuled mind? Tere! Vaata suured verejooksud üle. Nii. Jah? 1, 2, 3. Selg vaata üle. Ei ole terve. Väga hea. Vaata, et kampsun alla ei jää. Valmis, jah? 1, 2, 3. Ja teine pool. Hoia pealt ja sõidame. Nii. Ja korras. Ja tõmba uks kinni. Nii, paneme monitori peale. Valmis? Just, valmis. Valmis. Teeme juurde 25 mikrogrammi. Sa mäletad võita, mis sinuga juhtus. Teadlast ei kaotanud. Kaotasid. Kus sa kaotatud praegu? Igat sa saad raha, kõik on korras. Eesti järjestus tuli valgana. Selge. Kuidas meil läheb? Pole viga. Enesetunne on veel normaalne. Korra vaatan kiirelt seda jalga. Side on teil tundub olevat puhas. Jalg läheb aina ilusamaks. Panen tekiga natukene paremini. Kersti. Läheb mulle paremaks võrreldes sinu eilsega. Vaikselt. Väga hea. Ma ei tea, ikka siuke kange. Ja, see on normaalne. Seda kuna seda rohkem te liiguta, seda paremaks see läheb. Arusaada, jah? Sellega on siis kõik. Super. Aga suur tänu. Väga meeldib. Võtke paberid ka peal kaasa. Ja ka kõige head teile. Jah, aitäh kõigest. Aitäh! Aitäh ka. Aitäh!